Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 28 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze zeddúrot asó, Allah gom rakók. Óite fare háilla ruza. Óite fare háilla ruza, añára Allah zodi basai raké aijja raitta ruza háiyum de yián, ruza raikkúm de yián uggúa hísabot asé. Bakigán zodi e decór sorkare, hókumote zendilla hoór yá, añárar hálot héndilla yá. Toi Allah bekkúnore Romzan Córifor ruza lob faibólla toufik douk. Sobsete boro aham hotá de ki, Romzanot, Romzan ibá, ruza ibá lob fon. Yián óilde sobse best. 1 minute. Ruza ibá lob fon, sobsete óilde, yián óilde best. Beci aham. Diyam foroz dolor, ze ziyánot asó, yiántu tuáñra ruzare beci ahemiyot dibálla bóliyore Allah toufik douk. Amin. Toi aijjar hotá óilde, goto háliya foóru dui tin dinor mazé Indonesiyat Rohingya, Rohingya bóli no, rifuzi bese de uggúa komiti asé bóli. Añára fúnilam de, Indonesiyat uggúa rifuzi bese de, mochúr. Mani, tuáñr loi gom hotá hoibó, tuáñr motolob óiye de zai faron, uitarár motolob óiye de tuáñrare diyore diyam foicá hamon. To, ín ze decór rifuzi, ó hé decór maincór hodún netagiri goré de, hé decór maincór hodún, manúic hodún héndilla, honó organization kúli boi táikke, ya honókkan dase, koumor sorfarinna mikká óiyore boi táikke, héndilla kissú maincór habos lage. Ítarar habos hín loi, iyóre uitará manúic hín híntu oinno mikká besibólla cúzuk gorí fare de, yián óilde hotá. To beser de dagottú lota beser, ya ze decót mazé Rohingya loi zaibólla báfer, ze honó decót, ítara esbát tuwa. Rohingya ginde besor, tuire besito hoiyé de, tor fóti Rohingya community córik asé né, tóile ítara habos daháibolla kissú habos fottor banaiyé, kissú mitin Rohingya ókkolore dakiyore, Indonesiar mazé kissú mitin wagaira ókkol arrange goijjé. Te háilla foóru dekíla de mitin ín eriya, eçe dase furan furan dhoóñr dhoóñr agor agor héndilla manúic ókkol ziín, dagi ókkol manúic ziíne koumor namor uore, koumor ham goríbo buli hoi, koumor nam goríbo buli hoi, koumor lai bout kissú goijjé. Bout diya en hoilé tuáñrattú fúnte gom no lage buli kiyá no hoiddé, bout kissú goijjé. Te héndilla maincé eçe miri se mitin goijjé. To héçe añárar ziín báiyain ókkol giyé, ítarar zoriya añára hóbor fura saf failam de. Ítarare dhaikké de, zará manúic bese hítara. To zará manúic bese hítara dhakiyore, ítarar loiyore organize gorí, ítarare dhaki, to Rohingya ókkol matailé de duwa folana aiccé en hoilé, zuta finná, but finná, sut finná dekíle, ítarare cáf buliyore buzé. To héndilla laine saine eriya. To héndilla manúic ókkol dhakilé, mottor ítara dhakilé manúic ókkol ere mitin inot za. To inore video goríyore issue banaiyore raké. Saiya, Rohingya ókkol loi mitin gorí issue banaiyore, engoríyore dase, añára ítarattú héndilla. To cisín eçe goijjé buli hóbor fair. Ónora foijjonto baki zana di dir Indonesia zor ki. Toi tuáñrare zodi se ossé hono kompanir eçe 10 bosór, 20 bosór olla manúic hodún besi félaiye. Tuáñra de zeçe loi zar, héçe 10-20 bosór fán tuáñra thiañ hín zatta foribó, kompani íbattú hono alok ói no faribá. 10 bosór, 20 bosór fán thiañ hín eçe zatta foribó, tuáñra hoiyó no faribá. Ítara yían hoibó de tuáñrare kini ainné de bicí mosibot foille hoibó. Te ítara yían hoibó de tuáñrare besi félai de. Ó video uggwá mane ziba ziín goijjó, iín ham eçe gorí di félai bekkún. Toi ítara kiccú háibo, Rohingya leader inore kiccú dibe de ar baki buzi faijjó de. Ya Rab. Baki buzi faijjó de. Eçe Ukrainor mosola kiccú, decor kiccú asé, aró decot beci marer dórer inor kiccú hotá asé, Ukrainor mosola kiccú fúno. Ukrainor re cánti ani dibo buli hoi Trump sorkare mustakil guarantee loiye. Ítara hoódde eéñte no, Ukrainor mazé hodún cis asé, decor tole meçi bútore. Iín óiye de graphite, lithium, titanium, zirconium, eilla eilla hodún ziín beci hótara cis. Bom bana, plane bana, ar de asé, duniyait héndilla hótarnak cis, ziín monga zati cis asé, iín Ukrainor zobinor tole asé. Tóile hín Raciare hañsat mazé. Racia zeçé loi félaiye, e hañsa yíanor mazé. Iín aksar issá zaga Raciaye dóri roiye. Toi yá Racia loi Ukrain, Amerika loi ere ettefak óiye, en hoór. Trump hoódde, añí tore eto arob thiañ diyí, kintu edún maf di félaiyum, baki thiañ añáre diya foribó, foila en hoiye. Kiyá? Lal koumi ba endilla hótara cis de, iíne hone kiyóre sar no de, yían tuáñra kucit raikkó. Tuáñra ítarattú thiañ loi zará hár, ítarar organization ottú thiañ loi zará hár. Toi ibáye tuáñra buzódde añára kessú ham sam goríyore loitói háibarir hén buzódde, iín tuáñrare ti oli diya foribó hámaka pakka. Yá noóile koum besiyóre diya foribó. Onno baf gorí koum besi félaiba, noóile oinno ekkán ham gorí diba. Éilla ettefak goijjó tuáñra. E Ukrainore zeto arob thiañ diye, kintu hoódde añáre 5 arob di féla foribó, ar baki ín tore sar diyum, eri di félaiyum. Foila ínolla buli tottú kessú añáre bari ekkán kessú diya foribó, mozbut ekkán cis diya foribó, en hoiye nizam mai táikki. Yían zettót Trump e maigge, Ukraine foila, Ukrainor razaye hoódde hé ói no fare, cántir hono muk nai. Trump e hoódde añára cánti ani diyum, yá cánti ani dile Ukrainor razaye Zelensky hoódde añára cánti ani dile añára tore yían háito diyum, añárattú cánti ana foribó, decót cánti ana foribó. Cánti motolob bom fire ói no faribó. Yíanot mazé ekkán Trump sorkare hoódde, iín Raciaye gunári no dibo, Yurope tuáñrare hótifuron diya foribó Yuropottí. Endilla óile añára bom bon gorí faridde, maramari bon gorí faridde, noóile no farir. Foila ór. Ó, tóile tará yían kucíc gorér. Ettefak óiye, aziya óite fare habos goríbo White House or mazé Ukrainor raza loiyóre. Jazakallah khair. Toh Ukrainor raza loi aijja ettefak óibo, ettefak óile mani dec yíanor ziín tole sompotti asé, híin itarare diya, Amerikaye háibo, thiañ diya no foribó. Tóile bom fúçi no faribó. Raciaye bom mari no faribó. Bomollai yían Trump e ósi rakíbo. Roiye ekkán. Ei lal koumi batti thiañ loi hoódde hítara muá cónkot musibotot asó, tuáñra yían kiyal goijjó. Hátta Rohingya refugee ziín zará, iín foijjon refugee mazé hodún hádde, iín te duniyaye modot goré de, iín te kessú modot goré, Amerikaye beci modot goré, yá duniyar thiañ beggún bon gorí félaiye Amerikaye, Amerikaye modot goitté de iín. Ene, toh Rohingyar gín aijjó rai di. Ére honó te dito de no, oinno maincé dito de, oinno maincór gín loiyóre tará tottí aitó de, Amerikar átottí. Toh, iín uddá bon gorí félaibo. Na? Iín uddá bon gorí félaibo. Toh, yad asé, Rohingyar gín toó raikké. Rohingya community ókkole cúkuriya tukuriya bout dhoilla hoi. Zak, ekkán hotá. Toh, faidalla buliyóre. Arkanor zobinot, Arkanor zobinot, endilla hodún cis asé. Cis ín añára Cinar boñlor tole fori giyé goi, bol goríyore zodi añára Cinar loiyóre át gorí fari de óile añára kiccú hái fari de. Te añárar manúic beggín Europe side, Cinar side no, Europe side, Arubba side. Ikkattú fana loiya. Kiyá manúic za mazé ikka zagói, Cinar mazé honó thiañ hamaitó no za. Europe zagói, America zagói, te Arubba zagói. Tui ikka gile goi, kintu tuai feçai dóri tóri, ruzo tuzo tiyóre teyó neta ói boi táikke, tóile side ibar mazé uite boñlor tole dóri boi roi, añárar nosibot óibar kiccú nai. Sirif wahid ekkán rasta bade, yián óilde ki Rohingya Thaimoror ziyán ham asé yián. Toh eçé zará Allar waste gorér, hítara suafor bagi óibo de. Bondar waste zará gorér, ódode. Kiyamotor maçor mazé Allaye iín bunda bandi raái dibo, tuñí zedún doulot diyó edún, iín tuáñr muk sai mari dibo. Hotá endilla. Yar bade Afrikar Kongor mazé ekkán ciz óiye de ki 150 zon manúic uá mori giyé, 10-12 zon fuain ó, 27 zon Januarir mazé. Yián hóbor etodin bade video loi rainne de, BBC ye. 27 zon maiyafuain ar ki morotfuain. Kiyá eçé? Untí Rwandar intu ó aró oinno oinno ducmon ókkol loi tarar mocakilla zaga ziín asé híinottú manúic ókkol dóri dóri ek ducmone ar ducmonor manúic dóri ziyól golaijje. Maiyafuain ó morotfuain ó. Zulumor hotá hoidde. Toi itará manúic eri dibálla, zar manúic te súraibálla bóliyore dhákotte bum maijje, oindera diye, híinde moidanor mazé ziyól hána bainde de. Bum maijje, oindera diye, manúic fuijje de, 150 zon manúic. Tokriban 200 kasákasi manúic uá furi giyé. Héçe fuain ó. 3-4 házar, 7 házar manúic dáiyoi. Báñgasura zinti faiyé. Itarar manúic ze dhákotti asé, e dhákotti oinno mare. Bum mari debal báñgi diye. Uitará ar dhákotti asé de dhákotti bum mari ore oindera diye. E hálot. Dáiyoi korib 7 házar manúic de asé, azuri dáigi faijje, 100, 200, 300 manúic iyar mazé. Hodún moijje hoi uddá no fare, 150 enkor. Toi kintu kiyór fiçor mazé fuain accíl. Fuain mori giyói. Kiyór feçot fuain accíl, fuain uddá cóo mori giyói. Endilla. Añáráre Allah basaiyé, Bormaye beci zulum gorér. Aziya ekkán video aiccé sóiya. Yián de asé video yiánor mazé ki hoódde maincé. Video yiánor mazé hoódde uggúa maiyafuaye. Añára mondur mazé. Tama mari félaiye, añára tolor mazé bum mare. Tuáñr zamai mari félai diyé. Añáre hátta guri diyé. Mogore. Kiyar loge guri mosjidor dorozar mazé zagore. Tuáñr zamaire mosjidor dorozar mazé zagore diyé. Tuáñr bái hozon asé to? Mala basar bane. To tuáñra hone fargara diyé to? Añáre moye. Moye? Mane hone bolte lesi diyé re. Mane tiya fuisa guru tin asi mok bagi le félaiye. Tuáñra ekul fargara dim buli hoiyé re. Ekul fargara dim buli hoiyé re. Mane tuáñr zamaire mosjidor montu zora diyé. Tuñí sogi dekó na? Na, sikki mare zora diyé. Na, sikki mare diyé. Abba, ekul duniyar maincóre hotá gín zanai diya, ibá uggúa mondur hañri fara maiyafua gelle cúkurbare, mane maiyafua faraiye, maiyafuare mok bagiye ekul fargara dibole háñtto gurure yó loi félaiye, loi baade maiyafuare ekul fargara dibole maiyafuar muntu, madrasar muntu, maiyafua zamaire zogora di félaiye. Maiyafuar moye keñ keñ goriyore mane hono boitta duk hosto gori maiyafuare ekul fargara giyé de cúkurbar idor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya fúnonne. Tóile hoitó saidde ki, yián añáráttu zulum age háiye edde na hái suge no dekí, yián hono hom zulum no, furi no zaigói de re, fuijje de mane bicí asé na. Busidongor mazé beci zulum goijje de aró manúic asé. Eçé so, aró uggúa hoódde, uggúa ki nam hoiló de? Kurbanor age dóijje de bóle de, kurbanor age military dóijje, to motamot 8 mac óiye de bóle de, 8 mac óiye de bóle, itarare, mane. Ar kessú manúic Busidongottú dóijje de, dórar manúic ókkolore, Mog bagiye zulum gorédde hín bordac gorí no fare de, héndilla zulum gorédde. Monduttú dóijje bordac gorí no fare de, mane cuñçaron fura di di zulum hare hoó, kessú no raké. Héndilla zulum ókkol gorér, en hoódde. Toi cisín dase beci hóraf ór, añára Mogor aijjó foijjonto ki gorí, statement wagaira wagaira sodor bodor mazé dase añára táki goi, añárar koum thiya e halotor mazé rogi goi diriya. Aró beci. တဲ့အတွက် တရားစွဲဆိုပါတယ် ကျွန်တော်သည်။ တရားဥပဒေအရ လုံးဝမီးရှို့ခွင့်မပေးပါခင်ဗျာ။ တရားဥပဒေအရ ပြောပါတယ်။ တရားဥပဒေအရ လုံးဝမီးရှို့ခွင့်မပေးပါခင်ဗျာ။ တရားဥပဒေနဲ့အညီ ခွင့်မပြုပါဘူးခင်ဗျာ။ တရားဥပဒေနဲ့အညီ လုံးဝခွင့်မပြုပါဘူးခင်ဗျာ။ ဥပဒေနဲ့အညီ လုပ်ပေးမယ်။ ဥပဒေနဲ့အညီ လုပ်ပေးပါမယ်ခင်ဗျာ။ ဒီကပြောတာ နားထောင်ပါ။ ဒီကပြောတာ နားထောင်ပါ။ ဒီကပြောတာ နားထောင်ပါ။ ဒီကပြောတာ နားထောင်ပါ။ တရားဥပဒေနဲ့အညီ အားလုံး လူကြီးတွေ နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးကိုယ်တိုင် လုပ်ပေးနေပါတယ်ခင်ဗျာ။ အခုအချိန်ကာလ၌ ကျွန်တော်တို့သည် ကုလားကင်းစင်လေးကို တည်ဆောက်လုပ်ခဲ့ခြင်းကြောင့် ဗုဒ္ဓဘာသာ မြန်မာလူမျိုးများသည် ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့နဲ့ ပူးပေါင်းပြီး လမ်းဖွင့်ပေးပါရန် အထူးမေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ ဒါဥပဒေနဲ့မညီတဲ့လုပ်ပါ။ လုံးဝဖယ်ပေးလို့မရပါဘူးခင်ဗျာ။ ကျွန်တော်တို့သည် ဒုတိယအနေနဲ့ လေးစားစွာ ကျွန်တော်တို့ တောင်းပန်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့သည် ဗုဒ္ဓဘာသာ တရားစင်တဲ့အတွက် Hondilla hondilla musibot Rohingya koumor uore muúnti aiyér de, aijjó cúru no. Aijjó cúru no, aijjó iín gura gura. Iín tuáñra ya bordac gorí faror, eddine, eddin muúnti uggúa aiyér de beci musibotor thaim uggúa aiyér. E cis iínor mazé de asé tuáñrattú beci fes gora foribó, beci duk pon, beci duk aibó. Te yíanolla bóñiye buli hoi koumor bóñt di faida nai, ham gora foribó. No? Te aijjó uddá de asé manúic moror, moror, ín goror. Uggúa nojuwan maa bafottú fua uggúa dhoóñr goitté bout ham. Tui ín ziín goijjé, híinoré tuñí eddí kiyór, híinor bisar de, Allaye gorá faile kiyamotor maçót óibo, tuáñra cúzuk faile yíayo goríbar thaim asé diri. Ehón homsé hom gom óiye buli hoiyóre solibar ottó. Héndilla ekkán thaim soler ehón. Toh, baki dua goijjó. Eçé arekkán ki hoódde? Israel Palestin. Israel Palestinor mazé yó ede asé ekkán cis. Dusra stepot zaibolla tará naloiye. Toh mogor Israele yiántu uggúa maincór fisé házar házar manúic eri diyé. Zok. Tóile yiántu dui ek din fán Israele manúic eri diya bon gorí raikkíl. Ekkána gorí hóde manúic eri dedde manúic ibá de ítara roi zagói ekkuare. Zibá eri der híba ítara roi zagói ekkuare. Ítarare keéngorí zotton gorí raikké de yián, decót uddá tará tái no fare, héngorí zotton gorí raikké. Toh manúic ibá uldha hoibó né? Toh manúic ín uçé firai dibar somot mazé, bodola goríbar somot mazé, manúic ínore de asé hodún, ene, cakri ni appu hodir, modot sodot goré de héinla hodún, UN or, TUN or hodún appu ókkol nai niya, ere halotor uore modot sodot goré de héndilla maincóre de. Ítara loi zai, ítarare de. Toh ítara dóri mottor manúic ínottú interview goré. Ítara dóri mottor manúic ínottú interview goré, interview goríle manúic ínore ki goré? Ítarar halot hotá ín firi zagói. Ítarar mote 1 mac, 2 mac, 4 mac, 1 bosór, 1.5 bosór fán táikke de no niya. Toh ítara ín firi zagói. Toh boyan híbar zoriya Netanyahur halot hóraf ói giyói. Kiyá koume boyan oinno dóilla der suri zadde ítara, tara beci gom, añára cúndor gorí raikké, ín tin dedde. Toh etolla híe de hóde dine aribi sur gorí fotótte eri dibála foribó. En horó ítara hóde manúic eri diyé de yián morai ólo, ziyat ólo, añára zeto zon dóijji eto zon. Héndilla. Toh yíanolla buli ere manúic 2-3 din fán bon raikkíl, yá abbar ettefakor mazé kissú abbar noiya gorí raikké. Yar bade no, Trump e aijjó Arobor Filistini ókkolore tuáñra ekka ekka zogói, añára tuáñrar zaga yíanore de asé, añárattu saf sutura gorí tuáñra lain gorí diya forer. Hone hoódde? Trump e. Búttin loiyé hár? Arobi ókkolor. Búttin loiyé hár? Musolmanor. Búttin loiyé uzauzi loralori goijjé, ín diyé hone? Musolmane. Amerikat hoódde musolman asé, hotoman state or mazé musolmanor bút. Bade ni cúru goijjé ódde. Toh hoitó saidde ki, ene ottí hoibó de hotá yián loiyóre, nice goríbo de yián loi bec kom. Politics hoón ekkán, gorón arekkán. Yiánor nam óilde politics. Tóile zaré hoiyó, íte goríbo de, fúinne de, tuñí hoiyó de yián fúinne de ekkán, íte ar zonor fúnar goijjé arekkán. Yián óilde politics. Misá, misár ziyán bazar. Toh sirif ekkán hók ham asé, yián moilló faida, ziyada táiló faida. Añárálla Allaye jayez gorí diyé de. Allaye añáráre jayez gorí diyé de, tuáñra yián goró ya, zate tuáñra bolo forai no faribá, tuáñra yián goijjó, yián goillé tuáñrare añí jonnotot diyum, en hoi direction Allah hoi diyé de hotá yiánoré añára ki goijjí? Nomaz fora, zakat diya, hoj gora, iín de foros ódde, to iín bekkún gorír. Ziyán Arkán asé, nizor asól yían no gorí. Hotá yían eri di félai, ere baki bekkún gorí. Islamor rokkún bekkún furaiyóre no goró de óile tuñí Islam hoódde eri furi turi de jannot zaiba Allah niyaibó. To beci duk óibo. Beci duk óibo. Duniyair ziba hom azab óibo de híbar zodi théngor tolar mazé zuta findai matár mogos godgoda faibo en hoódde óile hom azab ziba óibo. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sasa. Híbattú beci hom azab óibo de híbar matá tuli godgoda faibo de théngor mazé zuta findaiyóre. Gar bútottú oin ibáre diyóre, ere matá got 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 goríbo de. Ibá beci hom azab óibo. Ar yar bad baki hom azab zodi héndilla ódde óile, ó azab ar gún bec azafor mazé hondilla óit fare. Rahat aibó ni? Étolla Allah zaré rahámot goré, íte ibá ham gorí fare de. Tó étolla Allaré razi goríba keéngorí hoódde cis yíanoré gom gorí, sodaka, zakat, hoj, nomaz, iín foros, sodaka zakat don, iín Allah hámaka hoiyé de, ruza rakón hámaka hoiyé de. Tó foros hoiyé de, er cis ekkán baki táki giyé de, uán hámaka gorón sa, añáráre yían Allaye jaiz gorí diyé. Añára iín no goríyoré, kafer ókkolor fot dóri giyé. Zete añára zar ducmonain mazé duniyaittú goró boizar goi, añára hítare zaiyóre fot dóri. Tui ki gorí faros, añáráre kiccú gorí de. Iín añára hoóir goi. Matala Allah basai rakók. Ar bekuf ebar goijjé, bekuffa hotá arekkán fúno. Aziya ariya, aijja bicibbar, aidda hailla udda asé balla bolke. Aijja cukkurbar, aidda hailla udda asé balla bolke. Hoódde, háñttua gururú, Groho, Bangla hotár mazé óile groho en hoó de eriba. Ekkubare Urdu hotát griho en hoó. Bormar fonnar mazé gurudu en hoó. Asmanor tokiri, manúic duiyot za, tinot za, folana za, dosanat za, uormikká za. Háttanor Onco ziín asé, híin ekkuare dahá giyé hoódde, Abbas dahá zaibou de 2040 or mazé, hátta ibár mazé, BBC ye hoódde. Hon groho, hondilla, híyan. Hondin, ek asmanor uore, dusra asmane kengori solafira, gurafira gorer. Kengori guredde cis híyan. Yar uore asé de yían kengori guredde cis yían. Hóde ebbere akeri uore ziyán sódda hát saito mone hoile teleskop laibo. To manúic zar hísabe kobi kodar za asé biccác lage, maincé zai faredde enkor, e dur uore sai faribo de, teleskop laibo enkor. Emotta manúic hoçé foijjonto foóñiccé goi só. Kintu meçittú tíyaiyoré uba dahá zadde, hondin dahá zaibo de, hafta honnot dahá zaibo de, maincé iín uddá hoi fare dekéro, BBC olaye daháro. BBC ma dekíba tuñí, iín eçé bout netor mazé ya hafta ibar mazé eriya. Ar ba dahá zaibo de 2040 or mazé. Manúic hoçé lota foóñiccé goi. Añárar bañcó, añára yiántu ikkini goríyoré, Moge ikkini gorí kúsariyoré mo alu hádde yián kedai di no faridde Mogore. Moge meçi kúsari diya mo alu hádde, Arkanor zobinor sombotti de bóraiya táigiyoi beggín tole. Bekkún sombotti tole bóraiya táigiyoi. Añára híkka de no faridde no farid saiyoré. Doinor balur tal ziba asé, doinor sor, balu hín cúnar dame kimot. Héndilla fatol balu honó soror mazé, honó duniyar soror mazé faa no za. Hén kimoti balu, doinor sor ziba asé iba, Mondur, Busidongor. Mogor añára cis hínoré, hoi no fari. To kiyólla engori oinno maincé dórforar yián tuáñtte buzí faron sa. Yián tuáñtte buzí faron sa. Lekin añára hoi no fari. Moge kúsari mo alu hár buli tharir, kúsari mo alu hádde, mog alu hóde no murad fawa birbijja, birbijja. Ín kúsari hádde hín uddá durai di no fari, manúic meçittí diya era asan sar. Manúic hoddúr age, añára hoddúr fise. Allah beggúnore toufik douk. Zulumottú basibolla Allah beggúnore rahámot gorouk. Dua goriba deri. Ruza aiyér, hayat hotokkón biccác nai beggúnor. Golot solot óite aile. Bout, bout zonore bout dhoilla hoiyé de táibo. Zara fúinno, Allah jazakallah khair, maf gori diba deri. Behañsura hoiyé de táile. Allar waste hoiyé, óite fare kiyólla behoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.